27 ҫул каялла Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче ОМОН йӗркеленнӗ. Ятарлӑ ушкӑн тӗллевӗ паян та улшӑнман. Унти хӑюллӑ салтаксем йӗркелӗхе сыхлаҫҫӗ, саккуна пӑсакансене тытса чараҫҫӗ, ҫынсене лӑпкӑ пурӑнма майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Нимӗҫ тата Бельги овчаркисем, спаниельсем, лабрадорсем преступление уҫӑмлатас, йӗркене сыхлас ӗҫре пулӑшаҫҫӗ. «Сириус» ятарлӑ отрядра ҫулталӑк ҫурӑ анчах-ха, ҫапах та вӑл хӑйне пур енлӗн кӑтартма пултарнӑ. Икӗ хутчен сирпӗнекен хатӗр тупма пулӑшнӑ. Тӑватӑ ураллӑ тусӗсем хуҫисемпе шырав ӗҫӗсене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсенне те, йытӑсенне те ӑсталӑхне ӳстерес тӗллевпе хастарсем час-часах вӗрентӳ ирттереҫҫӗ. Халӑхсенчен ҫавӑн пек сообщенисем пулаҫҫӗ. Кӑҫта вот реально чӑнах та вот гранатӑсем, минӑсем, вот в основном ӗнтӗ вӗсем районсенче ҫулсем тӑваҫ, мӗнсем чакаласа калаҫ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчисем тухаҫ, минӑсем, гранатӑсем, противотанковый минӑсем те тухаҫ. Вот ҫавӑн пек ҫӗре тухса каятпӑр. Да. Вот. Кинолог йытӑпа и сапер тухса каять пирӗн группа. Ятарлӑ мобильлӗ отрядӑн тивӗҫӗсем анлӑ. Обществӑри йӗркелӗхе сыхлассипе пӗрлех преступленисен шутне чакарасси, экстремизмпа терроризма тӗп тӑвасси те. Хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти регионсене те тухса ҫӳреҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Ҫурҫӗр Кавказра час-часах командировкӑсенче пулаҫҫӗ. Унта та тӑватӑ ураллӑ тусӗсем пулӑшаҫҫӗ вӗсене. Вперед!